Jaga som rogwi som bai khaipek tongra kha do bazar khainani bagwi. Hwnkhe yang horo chini to gas pai thangkha hwnkhe thapago songwi ma tongsigo. Hwnkhe no to vlog kaham kaham kwtal phunuknai khe tabok. Tabok sotwi rogonai. Sotwi rogo, sotwi robai mani yagulo moso rokha, tabok moso bai risum khulwi, risum thaisa hai hai roi rwphika ang. Komo chanai tabok chalainai hai. Omo khe thok do. Tabok thok, thok rokha. Hwnkhe thok rokmani yagulo khe tei phunukgo kaham khe karai kosom wngkha. Hey guys, kolom soka aswk kheno hwnkhe ani mui sungmani rok bahai bo tamo tamo khe sungkha nano phunuknai hinwi tongo. Hwnkhe phunuknai kaham kheno tabok naitongdi norok paisak, je paiyasak naitongdi mui sungmani phunuknai. Norok chajak khe ba like khlaidi, comment khlaidi, share khlaidi jotono no. Ani mui sungmani kaham kaham tei phunukgano. Omono first time ang tabok phunuknai. Tabok bazar sema nailaigra. Tabok kisa yak bai nagra nakho. Yak bai nagwi chicken no. Tok bahan no yak bai kisa nagwi. Tabok yang roi ri sinai ta. Tabok yang roi sinai ta. Bazar khlai nai ano yang rogwi bazar khlai ta kha. Kol roi nagra nakha. Kol roi nakha, tabok kol mani yagulo hwnkhe kisa khacha khe karnai bani pore mui sung sinai do. Hwnkhe bazar. Bono no bazar bo khlai kha ta hinkhe norok bo bahai. Ang mai chapsa rogo phunukgano norok. Mui sungnai bo, mui sungnai bo kolom sotwi se ma sung sigo tini. Aswk khe boni kolom nukjak. Hwnkhe bo mui sungma bo kolom phano sungwi tongo kaham khe. Hwnkhe teibo yano bo phunugwi mano hai khe. Omo ta kaham khe phunugwi mano, kwchal ni theke se chagwi tongo. Yang khe tei kisa tongkho. Tei kisa tongkho risum hwnkhe tei rwjaknai se omo hwnkhe. Nono bo kaham khe no phunuknai hai khe tongo, nai tongdi. Bo tamo jani khangrai yak rok, khangrai yak ta di. Hwnkhe bo omo sungkha, yang mai sung paijak, yang mui tei kaisa sung paijak, omo mo khe, omo tei kaisa mui mo khe chalai sinai hai se tongo. Chini nok gana rok wngkha muiya kotorma kotorma. Hwnkhe yang rogo tongo, yang tongo, yang tongo. Omo to kaham khe nukliya na, kok no yang tongo. Hwnkhe ani bedna thangwi, ani bedna oro tongo. Ani bedna hi hwnkhe moso bo, moso kosom jat rok mani chara hwnkhe ayang oro moso chara rwjak tabuk khum rok hi hwnkhe ani omo gulap thangkha. Muiya rok phunugwi tongo, muiya. Muiya rok kongthang tola tongkho, achai tongbaio. Omo hwnkhe wathwi wa, wathwi muiya rok ta. Yang o tei tongo wathwi rok, tei muiya rok phunukha nono bahai khakai tongbaikha. Kolom mani kaslwi kuslwi si chwng simaliya aswk khe kolom kha hwnkhe nono kaham kaham video update rwi tongo je ani comment khlaiya kho comment khlaidi, like khlaiya kho like khlaidi, share khlaiya kho share khlainadi. Bono no sago nono jotono no hwnkhe teibo kaham kaham video dati nuknani bagwi nono phunuknani hwn ang yang chaitogwi tongo hwnkhe nirokno tei kaham kaham video phunuknai nirok bo naitongdi. Paithak ni theke je paiya sak naitongdi ta hwnkhe tei nono bo kaham thangnai vlog rogo bo phunugwi tongo bahai khe ang sung tamo phal tamo phalya nono bebak no phunugwi tongo hwnkhe norok bo naitongdi hwnkhe tabuk ani chwrai tamo khlai tong nainagra thu tiri thuka nainagra bo mobile aswk khe thwngo tabuk tiri thuka nainagra. Ani chwrai wngkha thujak. Thujak. Bo thujak wngkha. Hwnkhe bo thukha. Nono aswk phunuk maliya. Tam jani watwi wai rwkha tabuk kisa aswk khe hai. Aswk khlainani hai tongmani vlog khlai mani yapni. Watwi wagwi watwi wai tongkha. Chini yang. Chini yang sini de wasido, buini yang sa de wasamya ta. Watwi wasukha aswk khe. Watwi wagwi muya muya thangwi. Tabuk moso rok rakha. Moso rok kha, risong kaisa rok kha. Tabuk bazar tabuk kari nakha, bazar kari nakha tabuk. Omo hai rok kari nakha. Omo rok bagwi mokhe mai ta singcha. Twi twi ni mui thuk bahai wngya na. Tabuk khe mui rok thwngya rwna. Abo kol ganai. O mui mui de sungwi tongkha da hwnmani ni khibo. Tabuk mai chalai sinai chwng taklung bai. Taklung hwnkhe kakai chakha hi. Le. Bukhugo mai kwphajai. Ani bo. Ang tabuk chai tongo mai. Nini khuja nandun. Tabuk tok baha. Tabuk tei masa no phunukgo no. Nani maga tisai tongkha. Mai bo khe lachijak, bono kisa kisa khe ma phunukgo. Boni borok no hwnkha. Chwng khe ba taklung bai kaham chao. Gai khe chwng di hwnba. Babuni borok no. Bono boni bai rakhi chalai no man tini. Abo kanda. Thonga ta. Bono mai tongo do, bono mai tong phano bo ani yang charwk kha bono. Tabuk khe risum chaini. Mangso chama tok maha. Chicken. Chama ha. Nini bwkhwnai bai bo hwnwi na. Hai, tini vlog aswkno paikha, nai tongdi. Watwi phaikhe aswk kheno. Warok tabuk wngkha nai. Warok aswk tabuk wngkha. Naidi yarok. Ma. Nokbar, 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 nokbar.